Hariho imiswi 500. Hariho izizota 900. Hariho n'amasake 900 nyene, nazirya ubona ziriko zirata 100 nahaye. Hariho abompa zigata, zigata, hama bakongera bakisubiriza bakagura izindi. Ko nkawe twatanguranye muri 2023, barisubirije bagura izindi zizota, abandi bakaguma bungura bungura, nkanduruka nabone baba ba grossiste. Umva muba mwabafashije. Warabaherekeje, ukabwira ati bizotuma zita nibi, bizotuma nyambara amasake, nyambara izo za kanyama, ibizotuma zunguka nibi. Ukagerageza nyene muvyo ushoboye, ukagerageza kurondera isoko y'izo zishaje, akadandaza, hama n'ubundi akagaruka akadushorera. Turabaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho umuntu wese aherereye kuri ino channel yacu, channel Marius Spark. Nkuko twama twabikoze rero, twama tubazanira ibintu vy'iterambere, vya bindi bimwe mwipfuza, bimwe mushaka kubona abandi babitanguye, kugira ngo namwe nimba mwagize ubwoba bwo kubitangura mubitangure. Uno musi rero ntari twishikiye mu ntara yagutse ya Butanyerera, komine Ngozi, zone Mubuga. Twagendeye umumama akomeye cane mu bworozi bw'inkoko. Hariho abantu benshi batinya ubworozi bw'inkoko, ariko bakaba bifuza gutangura. Agiye kutubwira amabanga akoresha. Yoroye inkoko nyinshi cane kandi inkoko nziza cane, atubwire n'umusaruro aronka. Twagiye tubahe bwakeye. Mumeze neza? Amazina yanyu? Nitwa Niyongabo Monique. Nkaba noroye inkoko mu ntara yagutse ya Butanyerera, muri komine Ngozi, zone Mubuga, korine Nyaruntana. Mwadutembereje mu bworozi bwanyu, mu bworozi bw'inkoko. Mbega buno bworozi bw'inkoko mwabutanguye ryari? Ni igiki catumye mubutangura? Mwavyumviriye gute? Mu ntumbero yo kubitangura, twe twarize, nta buzi twashoboye kurondera. Hama rero tuca turiyungunganya, dutangura korora inkoko. Mubutangura mu mwaka wa ryari? Mutanguza inkoko zingana gute? Twatanguye mu 2001. Mu 2001? Mu 2021. Ni kera cane. None muravye aho mwahereye naho mugeze ubunye, mugeze aho mwishimira canke muracabandanya nyene mugera aho mwifuza kugera? Tugeze turashima. Mugabo naho dushima turashaka kuharenza. Hamwe uzosanga dufise inkoko nyinshi kurusha aho ubibona. Atari ibanga, mwatanguje inkoko zingana gute? Twatanguje inkoko 50. 50. Hama turaduga, turiyurungunganya, tuja ku 200, tuja ku 300, tuja ku 500. Hama turaduga no kugera aho ubona bigeze. Atari ibanga, mwadutembereje mu biraro bishika kuri bitatu. Mufise inkoko zingana gute ubu? Hariho imiswi 500. Hariho izizota 900. Hariho n'amasake 900 nyene, nazirya ubona ziriko zirata 105. Mugeze kure cane. Muravye rero aho mwahereye, ikintu tugire, mugire mudufashe mutubwirire abazokurikirana ino video. Hariho abantu bafise kandi amafaranga, ayo mafaranga nta kindi bariko barakora, bavuga ati jewe ndashaka gutangura ubworozi bw'inkoko. Avyumva ku matwi ati ubworozi bw'inkoko ni ubworozi bworoshe gukora canke bugoye, bivana n'ukuntu abutahura. Ahandi naho akagira ubwoba bwo kubutangura. Kuri mwebwe, jewe ndafise amafaranga, ndagomba gutangura ubworozi bw'inkoko, ariko mfise ubwoba. Mbega urugendo rw'ubworozi bw'inkoko bumeze gute? Urugendo rw'inkoko wanashaka ruragoye, mugabo ugiye kubiraba ntirugoye. Bikenera suivi, gukurikirana. Ciye uvuga ngo banaka ngo urafise abakozi, reka baze baravyirabira, nawe nta kuboko kwawe kurimwo, niho bica bigorana. Naho wokoresha amamiliyoni angana iki, ntayo wogaruza. Mugabo uvyikurikiranira nivyo vyoroshe. Ugakurikirana namba ari umukozi mukorana, nimba ugiye gusuma, vyose ukabikurikirana, ukama uraja kubigezweho, ugakurikirana ku vyigwa vyimbitse. Uti nubwo woba ufise ingaburo zikwiye, uzigaburira, ugira gute, ariko utabiba hafi, ukabihereza abakozi bawe, uti birashobora kugenda nabi. Mwavyumvise, ubworozi bw'inkoko wewe nyene wabutanguye, bisaba yuko ubwitaho wewe nyene, ububa hagufi. Nimba utaburi hafi, wame uzi uti ubworozi bwanje buriko bugenda gute, buriko bugenda uku nuku nuku, apana kubihereza abakozi ati barose ivyo kuzigabura bikwiye. Bisaba yuko uvyicarira, bisaba yuko ubiha umwanya, nk'uko uno mupfasoni ariko aratwiganira. Ego, twabonye muroroye amasake, muroroye n'izindi zita. Mbega mwoba mworoye ubwoko ubuhe? Hari ubwoko bw'inkoko bwinshi butandukanye, mwa mworoye ubwoko ubuhe? Ni igiki catumye muhitamwo ubwo bwoko? Ubwo twaroroye sasu za brown. Za brown wanashaka irata cane. Igata ku myaka 2 n'amezi makeya. Mugabo twe tugeze kuzishora, twekuye poulailler, ca dusanga baca baduha amahera make cane, udashobora kugura izindi utabitse nk'amahera yo mu magi. Rero ca duhitamwo, hari muri 2022, 23, ca duhitamwo sasu. Sasu niho baza kuzitwigisha 2022, mu mpera za 2022. Baca batwigisha kugira sasu. Sasu, mugabo bakatubutera ubwoba ko zidata. Hama duca dukora essai y'inkoko 100 gusa. Duca dukoze essai y'inkoko 100, turaraba amagi y'izo twaciye tugira comparaison, amagi y'izo za Isa Brown n'izo za sasu, amagi y'izo za sasu bakayatwara muhira. Ayo magi yanuze ya Isa Brown tukarinda kuyahiga isoko i Bujumbura. Kuva ngaha rero ni Bujumbura burya ntivyoroshe, wapakiye n'iki n'iki, kandi probox ituzuye ntiwapakira. Hama ca turavuga ati izo nkoko 100 turagira essai, usanga zirashobora kumara umwaka n'amezi 5. Ca tugumya izo. Duca rero twekuye izo zindi, amahera yazo twaciye dutumako sasu gusa. Sasu rero aho twasanze bitandukaniye, twebwe baca nk'ubu baca wekuye poulailler, baraguha 50 000, 45 000, ugaca utumako izindi. Utumako izindi, kandi ntaba ari make. Ugaca unikenura. Ugaca nyene wikenura buke buke. Ariko izo Iza Brown ico twapfura nazitumako, zikamara nk'amezi 5 zitarata. Zitaraza ahubwo. Ukarindira ngo ronke irakwira, ngo bisaba ngo ukwize 20,000, ukirondera rero nka twebwe. Ya, ukirondera baba bariko barakugora. Bariko baragutevya. Amezi 5 amahera yica. Mugabo sasu bitevye n'ukwezi canke indwi 3, ugaca baba bagira livraison yawe. Hama ugaca ugira ugaca worora. Iciza cazo nizo nashoboye kuza ndakuramwo imiswi, nca ndandaza, bangurira n'abandi baja korora. Ego, muratubwiye ati twe twahisemwo izinye kubera ukunye. Okay, mu gihe woroye inkoko zita nk'izi mworoye, zigata zikagera ahantu zishaza, ukavuga ati okay, zirashaje, shaka guca ndazigurisha. Nimba ndazigurisha ku mahoteli, ku baza kuzibaga, kugira gute? Mbega buno bwoko mworoye, Ubugurishije, urabona nyene yuko buba bufise inyama zikwiye, kuko hariho igihe usanga hariho zarataye amagi, zaraguhaye amagi, ariko kugurisha ku nyama ugasanga nta kintu ukuyemo. Usanga ata kintu ukuyemo, nk'izo za Iza Brown, nayo nka za Roman Brown, n'izo za Sasu, zose uko uzidandaje babona yuko iguma ifise akanovera nka kurya kw'inkoko y'indundi. N'abayikuguriye bararyoherwa cane. Murakoze cyane. Mbega nko ku miswi muhora mudandaza nayo, abo muyihaye abaje kubashorera, baragaruka kubashinga intahe, bakababwira ati: "Mwaduhaye imiswi myiza cane"? Baravuga ati: "Twebwe izi nkoko." Hari nk'ubu hariho abo nahaye, hariho abo mpa zigata, hama bakongera bakisubiriza bakagura izindi. Ko nkawe twatanguranye muri 2023, barisubirije bagura izindi zizota, abandi bakaguma bungura bungura, nkanduruka nabone baba ba grossiste. Umva, muba mwabafashije. Warabaherekeje, ukabwira ati: "Bizotuma zita n'ibi, bizotuma nyambara amasake, nyambara izo za kanyama, ibizotuma zunguka nibi." Ukagerageza nyene muvyo ushoboye, ukagerageza kurondera isoko y'izo zishaje, akadandaza, hama n'ubundi akagaruka akadushorera imiswi. Wow, murakoze cyane. Hariho abantu bazokurikira ino video bakavuga ati: "Uwo mworozi turifuza nawe kadufasha. Turifuza yuko adufasha ku bintu vy'imiswi, ku bintu vy'amagi." Mbega uwukeneye imiswi, ukunda korora iyo miswi nyene ya Isa Brown, uyibaha yavuye muri démarrage, uyibaha imaze amezi angahe? Abakeneye amagi nayo ari fécondé, mbe bigenda gute? Kuko ni naco nyamukuru gitumye ino video tuyikora. Abakeneye amagi, nk'ubu izo twari dufise, amasake twari twarayakuyemo, mugabo ubu amasake twayashubijemo. Abakeneye amagi turayabaha. Hariho n'ayo turungika i Bujumbura, hariho n'abo tuyaha mu Kirundo, hariho n'uwundi wo mu Kayanza, barya babundikiriza turayabaha, canke ababa ngaha mu kibano babundikiriza izi z'indundi, bagatwara 10, 5, gutyo. Izo inkoko nazo nkunda gutanga ni Sasu, ndazidemara zikamara ukwezi. Hariho abasaba ko ndazibaha zimaze ukwezi, hariho abasaba ko ndazibaha zimaze ukwezi n'igice, hariho abasaba ko nozibaha zimaze amezi 2. Naho tugeze bivana n'umuntu ico aba yadusavye. Murakoze cyane. Mwumvise, ukeneye amagi ari fécondé meza, amagi meza. Hariho abahora baza kugura amagi, hama bagasubira kwidoga ati: "Amagi yacu twasanze yarapfuye, baraduhenze." Ariko umumabuja arabafasha akabaha amagi ameze neza cyane. Abakeneye imiswi nayo nyene murayironka. Akanimero kiwe muraza kukabona muri description cyangwa muri commentaire. Utaza kugatora araza kutwandikira, hama tumuhereze akanimero kiwe, bahure baganire, amenye vyinshi. Hari vyinshi ariko aranyungura, hari vyinshi ariko arabungura, turiko turungurana. Okay, twagiye rero. Turi ngaha anya, ni ikihe kintu, nihe message woha umuntu iyo barifuje korora inkoko, ariko akama afise ubwo bavuga ati: "Jewe inkoko ziragoye, nubwo zirimwo amahera ziragoye"? Mbega ni ikihe kintu wotumirira uwo ari we wese azoshobora gukurikira ino video? Oh, ico nomutumirira, akaba afise umutahe, kuko hariho n'abafise umutahe badahera aho twahereye, agahera ku nkoko nyinshi. Nomutumirira ko atogira ubwoba, kandi noneho mu buzima busanzwe kirazira gutinya risque. Udashaka kugira risque, nta mahera ushobora gutanga Nta mahera. uyaraba. Ariko rero ugatima ukavuga ati: "Je nanje ngira ndazikenyere, zigume nkurikirane aba bantu nabo babikorera, je mbona nabo umengo ntaco bonsumvya gukurikirana." Nivyo cane. Murakoze cane. Mwumvise umutumire kuva aho turi kubazana hano i Ngozi, tuje kubahigira umuhinga mu bworozi bw'inkoko. Hari vyinshi agufashije, hari vyinshi womwigirako. Ukeneye akanimero kiwe, uze ukarabaho muri description. Ukeneye kugura inkoko, kugira ama commandes, afise n'amasake meza cane. Mbega ico tuba twibagiye, arya amasake, umuntu akeneye kugira ama commandes y'amasake aza kurya, arashobora kuronka ata kibazo na kimwe? Nta ngorane n'imwe. Ko niko kazi kacu. Ni nk'umwuga. Murahawe karibu rero. Ubworozi iterambere. Ico tubasavye, mugire s'abonner, subscribe kuri Marius Spark, hama tubibandanirize tumenya vyinshi, twiga vyinshi, tubasanze ivyigwa aho mwicariye. Tubashimire rero cane, murakoze Nawe murakoze. kudutembereza muri buno bworozi bwanyu, kandi murakoze no kudusangiza ikiganiro, guha abazokurikirana ino video inyigisho nyinshi. Hama bakeneye, turibaza neza muzobafasha mu maserivisi atandukanye yerekeye buno Twese bworozi. turabikora. Ego, tubashimire rero cane. Murakoze. Murakoze, mugire ibihe vyiza.